Okay, assalamu alaikum, baadiŋolu, kontoŋ once again, welcome to UDP Online Bantaba. So, ŋa breaking news le soto jaŋ meŋ ye a loŋ ko, we just want to do a short analysis on it. N niŋ n na kafuɲoomaa be jaŋ, Mark Janneh. So, Mark, comme i faŋo ye a je ɲaameŋ, Ablaye Cham versus Aisa. A keta nuŋ court case le still now, fo a taata fo a futata to the level of criminal, but n naata understand ko criminal case ɲiŋ i ye wo drop le. So, saayiŋ teŋ meŋ be jee doroŋ wo le mu civil case le be i teema. So, but Ablaye Cham, oh, okay. Ablaye Cham, saayiŋ, i naata a fo ko OIC project o, bari a fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta hoteloo loo la pur OIC project o ɲiŋ. So, i ko ate hoteloo ɲiŋ, i ko ate a loo noo la koteke. So, Mark, janniŋ n ka i bula i diyaamu, let me just read the post quickly, kodi. Yeah. You can join. Oh, you can start from there. Okay, it says, Alhaji Sarr, the project officer of OIC Gambia, confirmed to Kerr Fatou that the previous commitment made by Abdoulaye Cham, the chairman of the IMOGAM, regarding the completion of the OIC hotel within 15 months will not be realized as planned. Abdoulaye Cham, chairman of IMOGAM, had made the assurance during the ceremony of laying the hotel's foundation stone. After signing the project with the Gambia in April 2021, he stated, "I guarantee the government that this hotel will be constructed within a period of 15 months." Furthermore, President Barrow had also pledged during the foundation stone laying ceremony that his government will ensure timely delivery and completion of all the essential infrastructure projects involving contractors, consultants, and other stakeholders. So, Mark, obviously, Ablaye ye tiliŋ ne, a ko hoteloo ɲiŋ a te a loo noo la within 15 months again. What's your reaction? Wanifa, thank you very much for having me tonight or today. Wanifa, ɲiŋ, nte maŋ a loŋ, I see something very, very fishy here. Nte maŋ a loŋ why Adama Barrow government, i maŋ Ablaye Cham ɲiŋ taa ye a arrest from now on. Wanifa, there's a big problem here. Wanifa, ɲiŋ, niŋ ŋa na mind, niŋ ŋa, comme i ye ɲiŋ information o ɲiŋ, the project officer ɲiŋ ye call ɲiŋ, a narrate ɲaameŋ ko i la, after the laying of this foundation, i naata a je ko Ablaye Cham ko project o ɲiŋ te baŋ noo la within the 15 months, a ye meŋ promise. Adama Barrow mansakundaa ye Gambia diŋolu promise meŋ na, aniŋ Ablaye Cham la ɲiŋ contract o ɲiŋ kono. Wanifa, nte ŋa a miira ko ɲiŋ kodoo ɲiŋ bee tiɲaata le silaŋ. There is no money, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ hoteloo ɲiŋ, i ɲanta a loo la meŋ na, ɲiŋ OIC la ɲiŋ project o, a failed le completely. Bari muŋ ne ye ɲiŋ project o ɲiŋ fail? Ɲiŋ ne mu nte la question o ti jaŋ, Wanifa. Okay, niŋ i naata a jiibee koteke, the same Ablaye Cham meŋ ye ɲiŋ contract o sign with Adama Barrow government, the same Ablaye Cham le naata naa finti media to ka a je ko a ye millions of millions of dollars a ye wo le spend on Aisa Fati kaŋ, a wo allegation o laa wo kaŋ. Wanifa, dalil jumaa ye a tinna Adama Barrow mansakundaa maŋ this Ablaye Cham ɲiŋ a maŋ a arrest? This man faŋo kodi te ɲiŋ bulu. Muŋ ne ye a tinna Adama Barrow mansakundaa janniŋ i ka contract o dii moolu la, i buka background check ke? Jee mu problem baa le ti nak, Mark. Wanifa, this is something very fishy here, you know? Yeah. Muŋ ne mu nte la take on these issues the first? No, janniŋ m bi naa duŋ na kuwolu kono koteke. Yeah, hold on. I ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. You understand, eh? Hold on, ŋa ɲiŋ reply. 1 second. Okay. So, i ye meŋ fo, Mark, tooɲaa le mu. Ablaye Cham should be arrested. Ablaye Cham, apparently he doesn't have sufficient money pur ka ɲiŋ project o fund. Obviously, ŋa a loŋ ko project olu ka taama ɲaameŋ, moolu ka kodoo le taa, you understand? Especially ate ye taama ɲaameŋ, ɲiŋ project o ye a dii ate la buloo meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko ate faŋo le bi taa a ye hoteloo ɲiŋ taa a ye a loo a la kodoo la. I ye a faham le? So niŋ a ye a taa a ye a loo a la kodoo la, then wo koolaa, then a be hoteloo ɲiŋ a be profitoo meŋ soto la jee, sanji nangam le be jee meŋ ye a loŋ ko hoteloo be tara ate bulu wo la. A tuta ate la niŋ mansakundaa teema fo sanji 13, fo sanji 15, fo sanji 10, fo sanji 15. Wo sanji nangamoo ɲiŋ wo banta, hoteloo ɲiŋ ye a muru naŋ mansakundaa kaŋ. So wo le ka a tinna ɲiŋ project siifaa ɲiŋ, ate mansakundaa faŋo maŋ kodi dii ate la, wala a maŋ ke komi mansakundaa ɲanta ka kodoo dii a la. Bari mansakundaa ye feeboo meŋ ke a ye, wo le ɲiŋ ti ko i ye contract o ɲiŋ ye a award ko officially, ko ate le ɲanta ka a fund. Ate le ɲanta ka project o ɲiŋ taamandi. So that means i ye kayitoo meŋ dii a la, wo kayitoo a be wo samba noo la bank le. I ye a faham le? Ka a yitandi ko Mansa Fele de a ye project o dii n na. Anduŋ wo kayitoo jamaa bi jee, niŋ wo futata bank, tooɲaa le mu bank ɲanta a jiibee la ite maarii, fo naafuloo be i bulu, fo assets olu be i bulu le baŋ, fo feeroo be i la le be ka ɲiŋ kodoo ɲiŋ i be a joo la ɲaameŋ baŋ. Bari bayiri Mansa le ye i maakoyi, i ye planoo bee safee. i ye guarantee ko i be hotel kaariŋ, ntolu be project o dii la, i be a loo la. Niŋ i taata banko loan dii la, most likely. Sako Gambia corrupt ɲaameŋ. Ŋa a loŋ ko niŋ banko doolu le, niŋ Ablaye ko moo kisikisi, i be a loŋ na feŋ te a bulu, i te a dii la la. But Gambia be ɲaameŋ, bari government taata fo OIC project o ɲiŋ, i ye hotel o ɲiŋ, Radisson Hotel lem, by the way. I ye a approve ko i ye a dii Ablaye la le, i ye a understand, as part of the bidding process. So Ablaye le be project o ɲiŋ fund la, i ye a understand. So obviously, niŋ a taata bank meŋ to doroŋ Gambia puru i ye kodoo dii a la, kundiŋ ne wo ti. Bank meŋ be balanna wo la Gambia, a te siyaa la. Even niŋ a be a ɲaama tooɲaa tooɲaa, bank maŋ ɲaŋ na ka kodoo faŋo dii a la. Because i ɲanta a koomoo kisikisi la le, i ye a jiibee ɲiŋ ka muŋ ne soto. Mark, IMF niŋ World Bank, niŋ i ke la kisikisiroo ke Gambia, i te maakoyiri ke la. Because I believe that. Bari ŋa interjecting la to, Wandifa. Wandifa, i ye a loŋ OIC la project o ka ke ɲaameŋ. Nte maŋ a miira ko Ablaye le ɲanta ɲiŋ hotel o loo la, ka a je ko ate le ɲanta la every penny ɲiŋ spend na kunna, based on the agreement a niŋ mansakunda ye meŋ soto, wo nte ɲiŋ ti de. OIC, wolu ka kodoo le dii, niŋ, like, i bi taa conference ke la bankoo meŋ kaŋ. I ka need facilities olu meŋ na jee during that period, i ka wo kodoo le cika ka a dii wo mansakunda ɲiŋ na, puru a ye wo dookuwo ɲiŋ start. A maŋ ke komeŋ de, mansakunda ka taa ka kodoo le ɲini, walla contractor ka taa ka kodoo le ɲini bank and things like that. I ye OIC kodoo le hand over, i ye kodoo le dii Gambia government la, i ye Gambia government ne sponsor. Puru itolu niita facilities olu meŋ na, including the hotel, roads and other things, conference room and everything. Wolu le ka entirely sponsor. A maŋ ke komeŋ IMF leŋ walla World Bank la and things like that, if I understood. I'm not very sure, but ŋa a miira a ka ke wo le ɲaama. Ŋa je ko ndi ma, mbe IMF reference kaŋ meŋ na, wo le ɲiŋ ko i ka ɲiŋ, i ye a loŋ IMF jamaa bi jee, hani i maŋ project o meŋ fund, niŋ outside donor naata puru ka i maakoyi, niŋ IMF ko ali kana a ke, i te a ke la. I ye understand? Komeŋ, niŋ a duŋ ko itolu ka meŋ ke, ka make sure ko i niŋ i ye IMF la approval and endorsement soto all the time. So i ka kayitoolu meŋ yitandi wo la, aniŋ i ka taarambuloo meŋ yitandi wo la, i ka a yitandi wo la ko m bi taa kuu kaŋ ne. That's it. Yeah, wo kay moo fo mansakunda si i la supporting documents olu ɲiŋ. Exactly, because niŋ i ye a jiibee, project o doo a maŋ jari ŋa mention jaŋ. Project baa doo bi jee, ko project baa le mu. I ɲanta ka a ke nuŋ Gambia. IMF le ko, IMF le ye a tinna wo project o bayita. Barrow loota political platform o to, a ko a be kuu doo le ke la. A maŋ naa ke. Muŋ ne ye a tinna a maŋ ke? Because project o ɲiŋ itolu taata ko i be wo dii la meŋ na, wo maarii mu kalabantee le ti, kodi te a bulu. I ye a fahaamu le, a be meŋ ɲini kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, a ye tender ɲiŋ, a ye certificate o soto, a ye taa bank, a ye kodoo taa, a ye a pusur pasar, a ye hotel, a ye a tondi, a ye project fuuriŋo loo. But IMF biriŋ i naata kisikisiroo ke, wolu naata ko mansakunda ye ko, ɲiŋ maarii ko a be ɲiŋ feŋ kaari loo le, ɲiŋ te ɲiŋ loo noo la, ɲiŋ kodi te ɲiŋ bulu, ɲiŋ maŋ ɲiŋ experience soto, a maŋ expertise soto, a maŋ experience soto. I ka a je ko, IMF ko mansakunda ye ko ali kana project o dii a la. So wo le ye a tinna wo project o maŋ ke, even though Barrow faŋo taata la, ate loota political platform o to, a ko a be wo kuwo ɲiŋ ke la. A maŋ ke noo. So wo le ye a tinna ko IMF niŋ i ka kisikisiroolu ke nuŋ, i bi naa a je la le ko, you know, Barrow mansakunda buka taa kuu. But ite IMF la fenkoo jiibee, i ka a fo ɲaadii le, i la press conference with the Minister of Finance, Seedy Keita. Right. I ye kuwo bee lankenema ɲaameŋ, wo le ɲiŋ ti doroŋ ko i la kuwolu bee bi taa kuu kaŋ ne, IMF kontaanita itolu la kuwo la le, IMF ye itolu la kuwo bee endorse le, i ye a bee approve le. Ko wo bee niŋ itolu la kuwo bee niŋ international standard le bi taa kaŋ. Itolu la kuwo bee niŋ international standard bi taa kaŋ. Bari inflation bi taa kaŋ. So back to this issue, Mark. Ablaye Cham, a Barrow ɲolu, i maŋ a la koomoo kisikisi, mu moo siifaa le mu, number one. I maŋ a jiibee a ye muŋ project siifaa le accomplish janniŋ a ka naa. So with regards to Aisha, Gambianolu te i lamoyi la koteke. Gambians will not listen to i ye muŋ ne dii Aisha la, fo Aisha la a ke kuu, fo a maŋ a ke kuu. So ŋa a loŋ ne ko, aniŋ Mark, ɲiŋ case to meŋ gina kumaata jee wo le ɲiŋ ti ko, ntelu ŋa ɲiŋ case ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ be findi la bii ka a fo ko Ablaye Cham te ɲiŋ project o fund noo la because a ye kodoo ɲiŋ a bee pusur pasar le. That's it. Saayiŋ, Ablaye bi taa ɲaamaatoo jumaa le yaa, walla ate be loo noo la reasonable person jumaa le daa la, a ko i ye ko, kodoo ɲiŋ ŋa, kodoo meŋ ŋa a taa puru ka ɲiŋ project o taamandi, a kodoo tiɲaata m bulu le, bari because ŋa business partner doo le be m bulu, ŋa kodoo dii wolu la, wolu ye kodoo ɲiŋ bee domo. I naa find out ko business partner yara fo i la sunkutoo le nuŋ wo ti. Very true. I suspect that, Wandifa, because that's the only excuse a niŋ meŋ si naa noo mansakunda kaŋ. I ye a miira Ablaye Cham faŋo maŋ ɲiŋ project o ɲiŋ, a maŋ ɲiŋ ne kuwo ɲiŋ taa ka taa ka kodoo taa ka taa ka a bee tiɲaa tiɲaa la a la duniyaa kono. Mark, ɲiŋ koolaa a be kodoo bo la miŋ? A fo n ɲe, ɲiŋ koolaa a be kodoo bo la miŋ? But this is the biggest mistake Gambia government ye meŋ made. It is very sad at the same time, Wandifa. Anduŋ niŋ i ye a jiibee wo kodoo meŋ taata, jumaa le bi naa wo kodoo ɲiŋ joo la koteke? Gambia taxpayers olu lem baŋ? Ablaye, comme i la kacaa starting, i ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti, Ablaye ɲanta arrest la le, i ye a faham le. Yeah. Let him come up with a comprehensive plan. Aduŋ planoo ɲiŋ mansakundaa ye a je ko a be taama kaŋ ne, a be implement kaŋ ne as of today. N maŋ a fo tomorrow, as of today. Because niŋ wo nteŋ ɲiŋ a be kana la le. This is my second thought. Because this man, a maŋ ke Gambia diŋo ti, number one. Senegalese le mu a ti. And most likely, a ye opportunity soto le ka bankoo bula at anywhere, at any time. So, bari biriŋ a naata kuma meŋ na, the project manager ɲiŋ faŋo naata naa ka kuwo ɲiŋ clearandi Gambia government na ko, ali niŋ Ablaye Cham, ali ye agreement o meŋ ke, a te ke noo la. A maŋ possible. Kodoo te jee. Ka taa ka naa meŋ be ɲiŋ bee kooma, wo le ɲiŋ ti ko, i ye kodoo meŋ taa ka ɲiŋ hoteloo ɲiŋ loo, a kodoo ɲiŋ banta le, kodoo te a bulu. So the only thing Gambia mansakundaa ɲanta meŋ ke la, wo le ɲiŋ ti, wala Adama Barrow mansakundaa ɲanta meŋ ke la, wo le. This Ablaye Cham ɲanta arrest la le immediately. You understand? I ye a ɲininkaa. Suspect la. Okay, let's get this straight. A complicate le, okay? Because a ye company le incorporate, i ka a fo meŋ Imogam, wo le ɲanta ka ɲiŋ ke. So company tiyo ka taa a nooma, i ka meŋ fo corporate veil, wo le ka tara jee. So that means Ablaye maŋ a faŋ suŋ moo ti, company maŋ a faŋ suŋ moo ti. So tender ɲiŋ, ntolu be Ablaye Cham tooɲaa le mu, ate le mu company tiyo ti, and he is literally the face of the company. Okay? Bari saayiŋ, jumaa taa mu ɲiŋ Imogam ɲiŋ ti? Ate le taa mu. So bari comme luwaa to, luwaa meseyaata, luwaa be a je la le ko Imogam niŋ Gambia government le ye contract o sign. So, but saayiŋ i si meŋ ke noo, there is a feeroo le be a la meŋ ye a loŋ ko i ka taa noo ɲaameŋ, i ye veil ɲiŋ, i ye a wulindi. Corporate veil ɲiŋ ka bo le. You understand? That's a whole lot of legal process. So, wo le ye a tinna Ablaye la case, i ɲanta a nooma la kabiriŋ bii le. N maŋ a loŋ fo ka understand. Right. I be a je la ko kiitiyo ɲiŋ naata to that level, i be corporate veil ɲiŋ bondi la, because at the end of the day, moolu ŋa a loŋ ne ko, you know, kodoo ɲiŋ a domota le. Kodoo banta le, Wanifa. Kodi te ɲiŋ dulaa to. Yep. Kodi te ɲiŋ dulaa to. Adama Barrow la mansakundaa ye failure start ɲiŋ dulaa le to. Boy, OIC la project o ɲiŋ plan ta le. Almost, i ye a sawundi almost twice, ŋa a miira, huh? I la first plan was failed. I ye a je ko project o ɲiŋ na, a la construction o ɲiŋ te baŋ noo la within the period of i ye meŋ plan. I muta koteke, i ye conference ɲiŋ i ye a skip, i taata i ye a ke banku doo kaŋ. Then i naata naa dii Gambia la koteke. Another opportunity dii Gambia government la. Fo i si i la dookuwo ɲiŋ complete noo within another period of, I think, another 2 years or whatsoever. So, but yet still, project olu bee maŋ naa, feŋ wo feŋ start wo la, including one of the road project le, wo maŋ ke topic o ti nak, bari wo fanaŋ mu another project le ti, meŋ ye a loŋ ko a daa be ɲiŋ OIC project o fanaŋ kalamuta le, wo siloo fanaŋ kodoo, a domota le, because i ko project o ɲiŋ ka a loota kak. Haa, i ye kodoo, i ye first payment o meŋ ke jee, wo kodoo ɲiŋ banta le. Project o ɲiŋ maŋ start, kabiriŋ i ye block, i ye start ka foundation o ɲiŋ lay tumoo meŋ na rek, i ye first down payment o ke tumoo meŋ na rek, kodoo ɲiŋ banta wo le ɲaama. Including one of the minister le faŋo be jee meŋ ye a loŋ ko a daa dunta wo dulaa. OIC project o to. Haa? Ɲiŋ OIC project o, nte ka meŋ je jee. Yeah. Wo le ɲiŋ ti ko, niŋ n be tooɲaa fo la ɲoo ye, diyaamoo maŋ diyaa. Doo be jee niŋ i diyaamuta baake, i ka a miira fo i be haasidiyaa kaŋ ne. But, yeah, I think there is an effort from some officials ka a je ko ɲiŋ OIC project o, at the end of the day, Gambia OIC lafita le a ye a host, but i lafita fanaŋ a kana ke kuu tarindi, i be a je la ko domoroo meŋ be ke la jee, wo kana ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be dooyaa la walla a si manki. Because i be domoroo meŋ na, it looks like i be wo le enjoy kaŋ, they are enjoying the process of m be a host la, m be a host la, while i be wo fo kaŋ domoroo be keriŋ. They are enjoying that more than to focus on ka infrastructural development o ɲiŋ complete. So I think there's an absence of commitment from the government itself. That's very true. That's very true. Very true. I be dulaa bee konkoŋ na le, bundaa bee konkoŋ. But Ablaye Cham la ɲiŋ, of course, bii m be ɲiŋ ne fo kaŋ. But dulaa jamaa le be jee meŋ ye a loŋ ko i maŋ complete. Yeah, Wanifa, niŋ billahi, niŋ Adama Barrow mansakundaa mu government doo le ti, you know, i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ taa i ye a follow up. Wanifa, i be government official jamaa le daa be bula la ɲiŋ dulaa to. Corruption o meŋ be ɲiŋ OIC project o to, Wanifa, niŋ i ye a bee jiibee, i ye a fo ɲaameŋ, a bee be wo le ɲaama. I be lafi la le project o ɲiŋ ye taa, bari a la completion o ɲiŋ kana tariyaa, because i be kodoo ɲiŋ ne domoo enjoy kaŋ than the infrastructural development o ɲiŋ ti. Niŋ a banta, some of them will be jobless, ate mee la faŋ. I ye a je le. So wo le be jee. So, itolu la interest mu meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko i ye moolu samba naŋ mennu ye a loŋ ko they don't even have money. But i ka jeki jeki le rek, i ye a fo i ye ko ŋa ɲiŋ moo kari ne loo i la, i buka ɲiŋ faŋo, i buka bidding ke ɲiŋ dulaa to. Look, Ablaye Cham meŋ ye a loŋ ko he has a zero record. Billahi. You understand? I ye naa muru koteke i ye naa ɲiŋ multi-million dollar project o ɲiŋ cika i ye a dii wo la on behalf of who? Gambians, Gambia government. In the name of OIC. I maŋ background check ke wo la. I maŋ a jiibee fo nene feŋ ne ka track record le be jee meŋ ye a loŋ ko a nene kind of project le taa, a ye meŋ dooku a la entire career ɲiŋ kono. I naata ɲiŋ project baa kataŋo cika i ye a dii a la. The next minute n ka naa muŋ ne moyi? A ka naa an individual, an innocent citizen meŋ ye a loŋ ko he has nothing to do with the Gambia government. A ka naa ka allegation baa kataŋo laa wo la, ka a fo ko a ye ɲiŋ million kari ne dii wo la. I maŋ a je waatoo meŋ na i ye a samba court, i ye a understand, eh? A la charge sheet o, m baduŋ a la charge sheet o yitandi la, a ye sa charge meŋ na. Motoolu le be jee, i ye a understand. Ɲiŋ ye motoo le saŋ, Mark. A ye motoo le saŋ from Germany, a ye motoo le saŋ from USA, a ye i bee kii naŋ Aisa too la. Motoolu bee be registering Aisa too la. Ate kiliŋo naata ko Aisa ye wo motoolu suuɲaa le. Because muŋ ne keta, biriŋ kanoo banta, a lafita ka a la property bee soto, i ye a understand, aniŋ a la naafuloo, a ye meŋ dundi meŋ ye a loŋ ko, you know, a be meŋ pasar pasar kaŋ, a lafita ka a recover. Wo duŋ mu Jalaŋ Siisewolu ti, I'm sorry. So, a ka munta ko a starta ka a fo ko ŋa motoo saŋ ne, motoo meŋ be Aisa bulu, nte taa le mu. I ye a understand? So, Mark, niŋ i ye ɲiŋ bee faŋo jiibee, a bee taata naata, i ye a loŋ muŋ ne be jee? Ablaye knew this day was coming. Wo le ye a tinna a ye Aisa maa. Very true. Ablaye knew this day was coming. Exactly. N na maŋ taata ɲiŋ dulaa le to. Yes. Wanifa, biriŋ i ye Mansakunda, Adama Barrow Mansakunda ɲiŋ scam, Ablaye la first, a la aim and objective was puru ka Aisa ŋaaɲandi. Because a la girlfriend, of course, Wanifa. I niŋ moo wo moo be kanoo la, niŋ i si a ŋaaɲandi noo ɲaa wo ɲaa, i ɲanta a ŋaaɲandi la le. So, ate la aim and objective, biriŋ a buloo laata ɲiŋ Mansakunda la ɲiŋ kodoo kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko ka ɲiŋ expensive car ɲiŋ saŋ, ka a ke gift, ka a dii Aisa la. So, biriŋ a taata ko a ye a je ko, tooɲaa tooɲaa ɲiŋ ne kodoo meŋ, ŋa contract meŋ sign with Gambia government. And then kodoo meŋ dunta m bulu, almost half of this money ɲiŋ faŋo bee tiɲaata le, m maŋ a loŋ a dunta daameŋ to. And then Aisa ɲiŋ taa ka a accuse ko, a ye so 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 amount of money ɲiŋ ne caka ka a dii a la. Bari niŋ i naata ɲiŋ motoolu fanaŋ jiibee, Wanifa, ɲiŋ charge sheetolu meŋ bee be jaŋ. Muŋ ne keta ɲiŋ dulaa to, a ye motoo ɲiŋ address le directly to Aisa. Haa. Anduŋ Aisa la ɲiŋ motoo fintindoo Gambia Port, there is a documentation le be jee. Niŋ i be motoo ɲiŋ clear la Gambia Port, i ka taa, there are so many offices i ka jaati. Aisa ye wo le fo in her defense, a ko ali motoo la chassis number, ali a run, I know, you run all the tax, you know, all the details are in my name. So, i ye motoo meŋ be i too la, i ye wo suuɲaa ɲaadii le? How is that possible? Okay, now, ɲiŋ faŋo ɲanta charge la, another feŋko fele jaŋ, Wanifa, koteke Gambia Police, nte be Gambia Police, m be wo le, because Ablaye ɲanta charge la le, a ye false information olu dii public la ko Aisa ye motoo ɲiŋ suuɲaa le. While Aisa maŋ motoo ɲiŋ suuɲaa, a faŋo le ye motoo ɲiŋ saŋ a ye a kii Aisa ye. Wo to Gambia, nte be m buloo coodi la Gambia la police olu le la. I ɲanta dookuwo ke la jaŋ ne to. Ɲiŋ mu false information le ti. It's a clear false information Ablaye Cham ye meŋ dii public la. And false information o Gambia la constitution bulu is a chargeable offense. Ŋa a 1997 constitution wo le be jee, Yaya Jammeh ye meŋ dii moolu la. So Ablaye Cham, Gambia government ɲanta act la le. At the same time, Gambia police dookuwo fele i buloo kono. Wanifa, Aisa la ɲiŋ case ɲanta bayi la court le from side. I ɲanta stroke out la completely. Criminal case ɲiŋ, ŋa i maakoyi, criminal case ɲiŋ wo drop le, i ye a understand. So saayiŋ meŋ ye wo le civil ti, wo le ɲiŋ ti ko ŋa naafuloo dii i la le, i ye a understand, n ko i ye a ke meŋ ti i maŋ a ke a ti. So ntelu ŋa a loŋ ne ko that will come at the end of the day, wo be la, fo wo si naa naŋ. I ye a faamu le? Yeah. At the end of the day, fo wo si naa, because muŋ ne keta, Ablaye will have to have some sort of explanation. A be meŋ fo noo la ka a fo ko OIC project o no. I maŋ a je, i taata i ye a ke in a very formal way ka a fo doroŋ ko 15 month plan o ɲiŋ ŋa meŋ fo wo te possible noo la. But whatever. But obviously, you need an explanation. You need a little bit more explanation than that. Whatever, but problem o fele a keta jaŋ koteke, you know. Gambia police maŋ i la dookuwo loŋ. Janniŋ i be Aisa charge la as criminal charges la, ŋa a miira i ɲanta tangible evidence le soto la Ablaye Cham bulu, janniŋ i ka naa ka Aisa charge as criminals. Bari niŋ i naata, muŋ ne ye a tinna saayiŋ i ye criminal charges ɲiŋ drop, i ye a ke civil matter ɲiŋ ti? You understand? Question o ɲanta ɲiŋ dulaa to. For Ablaye Cham, a ye Gambia police, a ye i bribe le baŋ? Nte la mind bi taa ɲiŋ dulaa le to. Okay, the police IG ye muŋ ne loŋ ɲiŋ information o kono? Why police IG la name naata naa indicate ɲiŋ charge sheet o bala as defendants? Wanifa, ɲiŋ question o ɲiŋ is keep bubbling in my mind. Police IG, niŋ i ye a je i be ɲiŋ charge ɲiŋ drop la, a lafita a faŋ ne clear-ndi la ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Because i banta suspect le ko Ablaye Cham is a criminal. And Ablaye ɲiŋ kodoo ɲiŋ, a ye kodoo ɲiŋ bee tiɲaa le. Wo le ye a tinna a be siloo ɲini kaŋ, a be a je la komeŋ a be moo taa la meŋ ye a loŋ ko an innocent person le, ka wo ke a la business partner ti, walla ka allegation o laa wo kaŋ, puru moolu si a fo ko no, okay, Aisa le fanaŋ, Aisa le ye a tinna ɲiŋ OIC project o ɲiŋ a maŋ complete. So i be a la ko wo be, i ye a loŋ saayiŋ dookuwo be jumaa le bulu? Yeah. Let me see, because ŋa a miira, jayita neŋ kurubal le, janniŋ m be duŋ na ɲoo to. Dookuwo be police IG le bulu jaŋ, Wanifa. No, m batu, okay, Krubally, i ye a understand, criminal case ɲiŋ be nuŋ wo le yaa. I ye a understand. So I think Jaite, civil case ɲiŋ be Jaite le yaa. I ye a faamu le? Okay, Jaite le mu civil case, haa, wo le be, Jaite le mu ɲiŋ na lawyer ti. No, judge le mu a ti, a be High Court judge le. Judge le mu a ti. Okay. Okay. Haa, Jaite will have to, Dookuwo be ate le bulu. Of course, we cannot advise the court, but comme by way of commentary, we can say ko, saayiŋ a si ke noo ɲiŋ development is something that the court will even look into. I'm not even talking to the court because I never intend to interfere with any process. I don't even want them to consider it. But for the purpose of analysis, ka a fo ko a si ke noo ɲiŋ development o meŋ keta teŋ, niŋ Essa la defense, Essa la lawyer, probably they will have to show this to court ko ɲiŋ ye kodoo le tiɲaa. You understand? So a be justification o le ɲiniŋ kaŋ pur ka a fo ŋa kodoo ɲiŋ taata ɲaadii le. Anduŋ, that cannot be a defense. Exactly. Anduŋ jumaa le faŋo be, nte ŋa ite karafa kodoo le, i naata i ko n ye ko, nte la kodoo ɲiŋ, n na musoo le ye a tiɲaa because ŋa a dii ate le pur a ye investment o ke. Yaa, maybe niŋ i mu moo doo ti, i si a fo ko, okay, n na investment partner le ye n na kodoo tiɲaa. Bari n na kodoo le ko ŋa a dii n na musoo le la, n na investment partner la, investment partner jumaa, a be like n na fiancé. It doesn't make any sense. That's ridiculous. That's completely ridiculous. Whatever. Ɲiŋ case be ɲaa wo ɲaa, even, okay, i ko i maŋ taa interfere la Gambia court la, whatsoever. But whatever, nte ŋa, I see something very fishy here. Whatever, no matter what, ŋa meŋ diyaamu jaŋ, this criminal charges ɲiŋ, it's a mind-blowing question to every Gambian. I ye wo drop le, wo drop ta le. That has been dropped. Okay, a drop ta ɲaa wo ɲaa, but nte tambi la, why i ye a drop? You understand? Gambia police ye muŋ ne realize, why i ye ɲiŋ taa, fo Essa la fintoo bankoo kaŋ, wo le ye a tinna i ye a charge criminal offense la? Yeah, that was, i ye a loŋ complication o naata jee le, you understand? So on the part of the police, when Essa left the jurisdiction, that was the time they filed criminal charges. But biriŋ a naata fanaŋ, they dropped it. You understand? So I think that's something that we can just, That's understandable. Exactly. Okay, but saayiŋ, Gambia court. Because, i ye a loŋ, Mark, let me lament this a little bit. Comme if somebody is in a court case, a maŋ a jurisdiction o bula, you understand? I si a kumpa noo le why a maŋ a jurisdiction o bula. But even though, but Essa naata realize ko Essa fintita nuŋ siloo le kaŋ, and a taata nuŋ meŋ fanaŋ na, a taata jaaraloo la. So when everything became clear, obviously they dropped that case. You understand? So, but the civil matter, because Ablaye be a la kodoo le ɲininkaa kaŋ, a ko a la kodoo, but ntelu ŋa a loŋ ne ko, you know, a ye pasar pasaroo le ke, a ye kodoo ɲiŋ a ye a tiɲaa le. You understand? Hani a tara nuŋ ko a ye kodoo faŋo bee spend Essa le kunto. Mark, moo buka a fo moo ye ko wa, biriŋ niŋ i be kanoo la ŋa feŋolu meŋ saŋ, hani futuu musoo, biriŋ niŋ a be futuu la, i ye feŋolu meŋ saŋ a ye, ite ko i ye wolu joo. Wo be ke noo la ɲaadii? A te luwaa kono, n maŋ a je luwaa kono nak. Hani Islamic kaadi, niŋ i ye feŋ wo feŋ ke i la musoo ye, at the time a la futuu, i niŋ a la futuwo ɲiŋ kono, ha? Wanifa, Islamoo la luwaa maŋ haaji soto wo dulaa to. The only thing is, kami, i si i ɲininkaa noo meŋ, i ye futuu naafuloo jelu le joo ɲiŋ dulaa to. Alifaalu ye meŋ dii le. Wo tuta alifaalu le bulu. Ite kewo le bulu. Ite alifaalu ɲiŋ, i ye a joo alifaalu mennu yaa, i ye i demand, i ye i la wo futuu naafuloo ɲiŋ joo, walla i ye yamfa i ye. But okay, there's nothing like marriage le be ɲinnu teema. They are lovers. So i la girlfriend o kono, i niŋ i ye ŋaaɲandiri, ŋaaɲandi ke wo la, i la girlfriend o taa le wo ti. Nte maŋ a miira Gambia faŋo la luwaa, they have to waste their time pur ka ɲiŋ case ɲiŋ taa ka a pursue, Wanifa. I ɲanta ɲiŋ case faŋo stroke out la le from the Gambia court. Yeah. Wanifa, ɲiŋ case ɲanta bayi la le. This is a foolish case. Essa is innocent. He has nothing to do with Ablaye Cham la money, a ye kodoo meŋ taa ka a bee Batara Diŋ tiɲaa. It has nothing to do with Essa Faal. So, Essa Fati. So, problem be daameŋ to jaŋ, Wanifa, Gambia government ne ɲanta man up la immediately. No, m maŋ i ɲininkaa ɲinaŋ. Don't you think Ablaye faŋo saayiŋ, he should just be ashamed of himself that komeŋ a ye naafuloo meŋ soto meŋ ye a loŋ ko it's an opportunity ka a faŋo la life bee change, ka a la family la life bee change. You understand? A naata wo le muta, a bee pasar pasar teŋ. And apparently, you know, I don't want to base anything on speculation, but it doesn't look like komeŋ feŋ ne faŋo be a bulu saayiŋ. He's not. Well, feŋ te this man, Wanifa. Wanifa, this man has nothing. Niŋ i taata ɲiŋ, niŋ i ye a je ɲiŋ man be ɲiŋ moto kuwolu ɲiŋ saŋ na, a be wolu saŋ na, because these are the only evidences a ye meŋ soto, kayitoo la karoo la. A ye transaction meŋ dunta a niŋ Essa teema. You understand? A si ke noo ɲiŋ ye kodoo faŋo dundi dulaa doo le to, a ye kodoo ɲiŋ faŋo sika la, a taata a maabo Dakar. A samba Senegal. Suspicious. Nte ŋa document olu ɲiŋ ŋa i bee je le, you understand? Because it's a public document, court document olu. Ate document olu meŋ bee tender, Essa la signature te wo to. You understand? I bee mu proposal le ti pur ka property saŋ. I bee mu proposal le ti pur ka property saŋ. Mark, ntolu bee ŋa a loŋ ne hani bii niŋ i la Gambia, niŋ i lafita document olu ka a bondi, a maŋ koleyaa. Oh, that's very simple. Between ate la company a ka ate meŋ bula pur ka wo dulaalu saŋ, aniŋ meŋ taa mu kenoo ti. So a maŋ ke komeŋ ko directly Essa faŋo le be a saŋ na. Essa was going to buy it because ɲiŋ mu major property le, you buy it through an agency, I believe. You understand? Right. So, komi ate ɲanta, Aisa, ate fee ka meŋ fo le ko, ŋa kodoo dii Aisa la, puru a ye a dii company karaŋ, puru a ye ɲiŋ dulaa saŋ n ye. A maŋ naa ke. So, but there was no financial transaction between this Ablaye Cham and Aisha. Exactly, especially when it comes to, okay, Mark, niŋ ɲinnu faŋo moo kende ti, ɲinnu faŋo lafita ntolu moo le believe i la story la. Why Ablaye is not coming up with bank records? Because naata nuŋ ko, ite OIC la ɲiŋ kodoo, a ye a bondi daa wo daa, naata nuŋ ko bank le ye a donto kodoo la. You understand? Yeah. Wolu be wo ke la, i ye a loŋ wolu be a ke la account le. So, muŋ ne ye a tinna ate be feŋ finance la wo to, meŋ ye a loŋ ko, a be a ke kaŋ towards the purpose of this, any kind of project, ate mu businessman le ti. Because a ko a ye kodoo meŋ dii Aisa puru investment o la. Muŋ ne ye a tinna wo be ke la cash ti, a te ke la komeŋ ka a fo ko by way of bank transfer? Oliver, there's no truth in this statement. It is completely false. Well, now, this man has been giving false information to the public. Wanifa, Gambia police ɲanta this man arrest la right now. If, let's say, Gambia government, i ɲanta this man accuse la santeŋ, i ye police bula i ye a arrest. Barrow disappointed, that I can tell you. Barrow is disappointed and angry with the man. You understand? Yeah. Because apparently, Ablaye la naa to the scene, it's like, i ye a niŋ Barrow le introduce. Mais i ye a introduce a maŋ jare ŋo fo. But, you know, i ye a loŋ a la Senegal connection olu. You understand? Wala niŋ ɲiŋ maanoo introduce. So, but these are people, Mark, m maŋ lafi ɲiŋ video ye jamfa, but m duŋ ŋa kuma doo fo i ye. Yaya Jammeh, i ye moo doolu buutee, a ye i kasaara. You know why? Because i ka ɲiŋ scamming siifaalu le ke. They come to him as serious businessmen. You understand? Ko project, kodoo, no, itolu ye feŋ ne noo, kodoo le be i bulu, bla, bla. I ye naa, i ye a realize ko i mu scammer le ti. Doo bi jee a si i muta, a ye i soroŋ. Doo bi jee a si i muta, a ye a fo i ye ko niŋ i naata bankoo kaŋ m be kuu ke la i la, i ye bori faŋ. Wala a ye a fo a be i muta la, i ye bori. Wala niŋ a ye i muta, a ye i buutee fo i lafita i faa la. I'm not just. But whatever. Wanifa, woto niŋ a ye a tara Barrow la partner, wala Barrow la a la Senegal connection le this man introduce naŋ Adama Barrow yaa. Adama Barrow single-handedly awarded this contract to Ablaye Cham. Then there's a conflict of interest here. A ye a favor le, a ye a favor le. I ye a loŋ niŋ i lafita bidding contract process o ɲiŋ, niŋ i lafita i ye a win, i ka i favor le. You understand? I ka insider information le dii la, which is very illegal. You understand? Yeah. So, i be a je la ko ite be i la price tag landi la daameŋ to. I ka a bee set up le, itolu le ye a loŋ i ka a ke ɲaameŋ. So, niŋ i ye a ke rek, feere te jee, ite ka a soto le. So, I believe ko, komeŋ i ka meŋ fo teŋ, a ye favor soto jee le fo a ye a win. So, but saayiŋ, kodoo ɲiŋ ŋa lee. Kodoo ɲiŋ ŋa lee, project ko, ite faŋo ko, we are going to do it. Okay, we are talking about, Mark, look at this. April 2021, 15 months. Yeah, 15 months. Okay. And then now we are in July 2023, after 2 years. April 2021, right? So by another April 2021, 2022, a keta ko how many months? Sorry, 1 year complete. April, May, June, July. July last year, lem project o ɲiŋ ɲanta ka baŋ. And now we are in July now. But 2 years o banta le. 2 years o banta le. Whatever, anyway, nte be Adama Barrow mansakunda la accuse la de. Either niŋ Adama Barrow maŋ interest soto ɲiŋ dulaa to. Woto, this man ɲanta arrest la le from now on. Mansakunda ɲanta ɲiŋ arrest la le. Gambia mansakunda ɲanta ɲiŋ arrest la le. Police ɲanta i la dookuwo ke la le. Ko Gambia diŋolu ye i bula ka Gambia diŋolu la naafuloo le tankandi. Wanifa, Gambia police la taroo Gambia kono, a maŋ ke komeŋ ka Gambia diŋolu dammaa muta le ka i arrest, ka i samba. Niŋ police lafita dookuwo ke la, Ablaye Cham la ɲiŋ, a la ɲiŋ project o la ɲiŋ investigation o ɲiŋ maŋ ɲaŋ na tambi la 1 month le, i ɲanta a bee loŋ na. Because Ablaye Cham la connection i ye a loŋ ne. Ablaye Cham is directly dealing with Gambia government. And moo le mu a maŋ ke komeŋ a naata Gambia kono ɲaama and is an ordinary individual. You understand? I ye a loŋ, m interject, m kuntu. But komeŋ niŋ i naata a fanaŋ jiibee, i ye a loŋ, m maŋ tara diyaamu kaŋ baake on the side of the police. Itolu ye daameŋ to bula, i ye wo to bula le, you understand? So they let the case proceed. But I try to put myself in somebody's situation. This guy, ŋa meŋ loŋ a la kuwo to, wo le mu ko a naata bankoo kaŋ ɲaameŋ, a naata dunta Gambia la ɲiŋ process o ɲiŋ kono ɲaameŋ. Because, you know, ate naata ɲaameŋ, you know, straight ka ɲiŋ project baa dii a la, a maŋ ɲaŋ na ka ke. Wo le maŋ ɲaŋ na ke la. From above. M maŋ a loŋ fo i ye a understand. So a la kuwo, niŋ ite mu police keebaa ti, a la kuwo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i be a, fo i si a ŋaniŋ kono taama. M maŋ a loŋ fo i ye a understand. Haa, bari whatever. M batu de. M maŋ a fo wo ɲanta a tinna la nak i ye laa a kaŋ, you know, ka wandi diŋo muta ka a soroŋ, you understand, ka wandi diŋo muta ka a la property seize. So, but I'm trying to explain to you on the other side, m maŋ a loŋ fo i ye a understand, just for this purpose of analysis. Ko, moo le mu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye background soto when it comes to connections to above. Wo le ye a tinna n ko i ye ko, ka police daa bondi ɲiŋ kuwo kono a be koleyaa baa la le, Wanifa. Ɲiŋ a naata ɲaadii le wo bankoo kaŋ? You understand? A ye connection soto ɲaadii le? Ɲiŋ bee mu ntolu bee la, is a great concern to every citizens. Because ɲiŋ project o mu Gambia diŋolu taa le ti. Okay, award ɲiŋ diita a la ɲaadii le? Government official jumaa le involved jee? Jumaa le ye favor ɲiŋ dii a la? And then guarantor le bi naa from the Gambia government. Ŋa a loŋ ne ko Adama Barrow mansakunda, because niŋ i ye a je Adama Barrow kamfata ɲiŋ na kuwo la, a be deeriŋ a maŋ kuma fo noo, a disappoint la a la kuwo la, a be a dimi kaŋ, a maŋ any act ke noo. A si ke noo through Adama Barrow la connection a naata wo le. You understand? Bari fo wolu fanaŋ be interest le build kaŋ, interest le ɲini kaŋ ɲiŋ dulaa to. Fo Adama Barrow faŋo la own siyaasoo to ɲiŋ dulaa to. What if I'm say, Adama Barrow mansakunda accuse noo le anyhow? No, Barrow faŋo, ite, Barrow faŋo in person. Maa fo i ye understand. A faŋo is a major player in all this. Because Mark, ite lem president, if you introduce somebody onto the stage, yeah, that person will be treated with some sort of, you know, i ye a understand ŋa meŋ fo. So, wo le a loŋ na le, i be muŋ moo siifaa le taa la, i be buloo duŋ na moolu meŋ bulu, ka i sama naŋ, ka i haaɲindi, ka i dundi system o kono. I ɲanta wo kisikisi la le, i ye wo loŋ. I ɲanta background check la, especially ka ɲiŋ kodi baa siifaa taa, you know, ka wo maarii ka contract o dii a la prior to, you know, ɲiŋ hoteloo kodoo, hoteloo boy, hoteloo seerita le, Mark. But this is millions of dollars. This is millions of dollars. Exactly. We're talking about dollars, millions of dollars. Absolutely. So, I just want to ask, Lava, more for you, but it's also relevant to the OIC project. OIC la infrastructure le fo kaŋ, just lastly. Kunuŋ, Essa Bokarr Sy ye video ke, maa loŋ fo i ɲaa ye a je le. No, m maŋ a je. Okay, bari i ye a loŋ kunuŋ i ye Yankuba Dabo je le, a taata fitaroo la, right? Very well, yeah. Thank you. Sorry, Essa Bokarr Sy la video, ŋa a miira kunuŋ, was it Saturday? Luŋ meŋ na Yankuba ye fitaroo ke. Ma Gambia tita. Essa Abubacarr Sy kiliŋ. Gambia mu caakaan bankoo le Gambia. I ye a je le Yankuba be fitaroo la nuŋ daameŋ to. OIC la project o, road project o ɲiŋ. I maŋ a je i ye wo overhead fenkoo ɲiŋ, i be meŋ loo kaŋ siloo ɲiŋ. Haa. Meŋ ka siloo cross Sando la, Sando siloo ɲiŋ. Haa. Duuma moolu le ka fayiroolu ke jee. I ka feŋolu le fayi jee, i ka dumping le ke jee. So, right, Yankuba niŋ a la moolu taata, i ye wo le bee muta, i ye a bee fita, fo a bee seneyaata. You understand? Yeah. Ŋa a je Essa ye video bondi a ka a fo ko, Gambianoolu, ka taa i ka feŋolu fayi moolu la dulaalu to, nte maŋ a loŋ ko moo ɲiŋ, moo siifaalu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. I ko literally, he is just trying to say ko moolu le be jee mennu ye a loŋ ko they were dumping at the project meŋ ye a loŋ ko just a new project lem. But Mark, moolu ye hakiloo bulandi nuŋ ɲaŋ ko ali kana soŋ OIC la project olu be daameŋ to, infrastructural development o be keriŋ daameŋ. Ali kana soŋ civilian population ka kata jee le faŋo baake. Bari itolu ye muŋ ne ke, i ye moolu bula le, moolu ka sii jee ka waafiroolu ke, ka feŋolu fayiŋ fayiŋ jee, fo i ye mbali dulaalu londi jee, Mark. So wo sila kutoo meŋ faŋo maŋ yele foloo. Mbali itolu be faariŋ jee tep kunuŋ ko Yankuba taata wo le fita. So itolu kana a fo moolu ye ko yaara faŋ, Gambianoo doolu be jee, wolu be teŋ ne, wolu ɲiŋ daajika siifaa le be wo la. Sila kutoo meŋ faŋo maŋ paree ka taa i ka feŋolu fayi jee. So maa loŋ ite ye muŋ ne je wo to. So it looks like ɲiŋ project o, even though a maŋ paree, itelu maŋ tara topatoo kaŋ fereŋ, fereŋ, fereŋ. Bon, i ye a loŋ Essa Bokarr Sy, itelu le daa be ɲiŋ kuwo kono. Ɲiŋ Senegal connection o maŋ fo itelu ko. You understand, Wanifa? A be OIC secretariat le. Haa, because ɲiŋ Banjul mafia le, wo le ye a sii jee fanaŋ. Wanifa? And at the same time, itolu, niŋ i ye a jiibee, Essa Bokarr Sy nuŋ, janniŋ a be ke la ɲiŋ dulaa to nuŋ, he was going wild against Adama Barrow government. But biriŋ Banjul mafia diyaamuta a ye rek a tonta le, a ye U-turn taa le. I naata naa employ wo le ɲaama. You understand? I ye a bondi naŋ Saudi Arabia, i ye a samba naŋ, a be nuŋ Saudi Arabia, right? I ye a bondi naŋ jee, i ye a samba naŋ, i ye a ke OIC la secretary la, maa loŋ muŋ ne fo whatever ti jee. But Wanifa, this man was, like, they feel ashamed. You understand? Biriŋ i ye Yankuba je, Yankuba naata saayiŋ saayiŋ recently, meŋ ye a loŋ ko office to less than 2 months. A ye a je ko wo be a la dookuwo ke kaŋ ka a ɲanta ke la ɲaameŋ. Itolu le meŋ marata wo project o ɲiŋ na. They know, i ye a loŋ, fo Essa Bokarr buka tambi wo dulaa to le. A buka taa ka project o ɲiŋ taa ke oversee. Thank you, Mark. Thank you. He's doing that every day. A ɲaa be a la, they don't do anything. But biriŋ Yankuba act accordingly, they feel ashamed. You understand? Instead of ka i faŋ blame, i lafita ka citizen olu ɲiŋ blame. Wo poor citizen olu meŋ be siiriŋ wo dulaa to, wolu be i la daily earning ɲini, wolu be i la baluwo le ɲini kaŋ wo dulaa to. So, mansakunda maŋ feŋ tandi wo dulaa to ko i ɲanta ɲaamoo fayi la ɲiŋ dulaa to. I maŋ anything provide wo le ko i ɲanta ɲiŋ ne ke la jee. Fo a maŋ ke Sirifo Sonko la time o le kono jee. Muŋ ne yaa a tinna Sirifo maŋ dumping site o ɲiŋ provide ɲiŋ ne, because a ye a loŋ ne ko ɲinnu mu waafirilaalu le be ɲiŋ dulaa to. Aniŋ i ka meŋ waafi ka taa baluu wolu la suwo kono. Mansakunda maŋ salary londi jee. Muŋ ne yaa a tinna itolu maŋ wo provide wo le? Bari biriŋ i ye a je Yankuba act tuma meŋ na, they feel ashamed. Instead, i maŋ kuma soto i be meŋ fo la bankudiŋolu ye. I ka naa fili koteŋ, i ka naa ka bankudiŋolu ɲiŋ blame. This man should be arrested. I ɲanta i faŋo baayi la ɲiŋ dulaa to. Adama Barrow ɲanta i faŋo baayi la le, Wanifa. Mark, I think that's also beyond Essa dammaa. I mean, OIC faŋo, I don't know what kind of people these people are. How can you be that unserious? I la dulaa meŋ i be a dookuu kaŋ. You understand? Hani a maŋ paree faŋ faŋ, a maŋ ke feŋ kuta faŋo ti, because a maŋ paree. Moolu be ɲaamoolu fayi kaŋ wo to. Ite maŋ, you had no problem with it. Fo biriŋ politician o je a naata, a be jee fita la, i ka a fo ko, ho, bari Gambianolu le fenketa teŋ. I mean, a ka citizen olu le blame. Wanifa, this man ɲanta baayi la le. You understand? OIC la failure fo maŋ fo ɲinnu ko. Wanifa, niŋ nte le mu Adama Barrow Nte mu Adama Barrow ti, Wanifa. OIC la, n si a fo i la senior staffs olu muumee bee, m be i bee le bayi la, Wanifa. Boy, competent individual meŋ be m bondi kaŋ jee, Adama Barrow ye wo le taa, a ye suppress fo a resigned. You understand? A naata naa ɲiŋ moolu, niŋ i ye a je OIC failed, a sunta Adama Barrow faŋo le la. A niŋ a la ɲiŋ crooks olu. Ɲiŋ Abubacarr Sy ɲolu bee, they are all crooks. Wanifa, niŋ Lamin Sanneh, o Lamin Sanneh le be ɲiŋ dulaa to bii, then OIC la project o ɲiŋ taata, then a banta. Bari i lafita wo kodoo ɲiŋ taa ka a dii mansakunda, Adama Barrow mansakunda la puru ka politiko ke ɲaameŋ. Wolu maŋ soŋ wo la, ɲiŋ ne ye a tinna wolu doolu taata fo i resigned. So, Adama Barrow ɲiŋ moolu meŋ taa i ye a ke jee, wolu ko Adama Barrow ye, don't worry. Ɲiŋ OIC la project o, kodi jamaa baa le ka duŋ jee. M be kodoo dii la, i be i la politiko ke la. Because i ye a loŋ ko waatoo Adama Barrow was going head to head with UDP. I ye a je ko Adama Barrow maŋ any political base ɲiŋ soto. Adama Barrow need money puru ka a la political party ɲiŋ establish noo. I taata jee ka kodoo baa tara dinti. Niŋ nte Adama Barrow, m be ɲiŋ bee le muta la ŋa i soroŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna OIC failed. Itolu le ye a tinna Gambia failed. Saayiŋ i maŋ a je ko i ka naa turn koteŋ ka Gambia diŋolu le taa ka i blame. Wanifa, ŋa a loŋ m be i bula la jaŋ, niŋ nte Adama Barrow, ɲiŋ kuwo ka nte kamfaa baake le, boy. Thank you. I think we can conclude it here. Thank you so much, Mark. A baraka baake. You know, your contribution is really, really appreciated. So, ali baraka baake, moo wo moo be lamoyi kaŋ, Dawda. This video will also be uploaded on Mark Janneh's YouTube and Facebook, YouTube channel. So, ali baraka baake, thank you so much.